ຈັ່ງນໍយើងຈ້ອງຈິດໄດ້ຕຕួលຍົກໃນព្រះສະທໍາປະການນີ້ຊິການດອກກູໄດ້យើងບານນໍພິສາພຸດຈະນີ້ຫາໃຫ້ອາຫາພຫຼືກາຍើងຕຕួលໃຫ້ລະយើងຕຕួលອາຫາພຫຼືກຈິດຄົບຄະນີ້ຕ້ອງອັກຄະນີ້ນະຍົມນະສົມອະນຸໂມທະນີສົດທໍາບັດປີຕ້ອງອັກຄະນີ້ເຕີມື້ມື້ມື້ອ້ອນວາລາຕັງຫາວນັ້ນຄັດຕະນໍເວຈະບອກມາ ปังหายเออกําเอาเวลจอยเวลมาเวลบ่านะดักตะเยยๆเด้อบ่เออขอบคุณนะบ่นอกสุทธาโยมตอព្រះពុទ្ធជាទីពឹងជាពំនឹងសពសត្វតាព្រះអង្គកាលប្រាថ្នាធ្វើកសាងអស់កាលយោរាប់ដោយកោតកាប់បាច្រើនកណនាហួសកិតគូម ปัญญุตรัสជាគ្រូលើភពឋានធ្វើកម្មជាកម្មរសត្វនិកក៏ត្រាប់ពំបានតោកយ៉ាលំបាកប្រានប្រុសប្រយោជន៍ដល់សពសត្វខ្ញុំសូមអូនសេរសាចិត្តប្រាថ្នាបង្គំថ្វាត់ នោះជាទីពឹងសពកាលសត្វតែងកើតស្លាប់បងព្រោះចំណងកម្មជាគោលឲ្យវិលវល់អន់ទូលក្នុងភពតូចនិងភពធំហេតុតែមិនដឹងធម្ម ខំគឺព្រះពុទ្ធសែមសំចិត្តខ្ញុំសូមអ្នកមកសការនៅធរប្របិពិតវិសសតនោះអនាកតបងនៅអវិជ្ជាគឺបណ្ដាញកិលេសហើយព្រះសង្ឃអង្សាវៈមានសង្វរៈសត្យត្រង់ ទេបញ្ញានិងវិមតញ្ញាណកិលេសគ្មានក្នុងអាត្មាជាបញ្ញកេតាជន្ត្រូវការជាកុសលខ្ញុំសូមអូនសេរសីដល់ព្រះរិយបុគ្គលជាបុត្រជាមង្គលដល់សពសត្វនមត្ថុរតនត្យសតូលព្រះបង្គំខ្ញុំបកណាំចាស់សូម លោកកំបងកងអញ្ជលីគោរពនិងនមស្ការចំពោះព្រះប្រជុំបីនៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតមួយព្រះធម្មរតមួយនិងព្រះសង្ឃរតមួយអាទរេណៈដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់ពងពោះឧត្តមអធម្មប្រសើរស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមចម្រើនពរចំពោះលោកគ្រូចារគ្រប់គ្នាលោកយាយលោកតាពុទ្ធបរិស័ទសាធុសពរស់ប្រុសស្រីសម័យផ្ដើមទានប្រធានបញ្ញកម្មតល ដែលឡែកនេះវេលាឱកាសរសៀលថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅនឹងសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃម្ចាស់ប្រើទានប្រធានបញ្ញកម្មស្ថិតនៅភូមិកោះក្របីសង្កាត់ព្រៃថ្មីខណ្ឌច្បារអំពើរាជធានីភ្នំពេញដែលថ្ងៃនេះគឺម្ចាស់ប្រើទានទាំងអស់មានលោកស្រីសរិនរ៉ានីត្រូវជាម្ដាយព្រមទាំងបុត្របានរួបរួមគ្នាចម្រើនទៅនៅបញ្ញនិធិមួយដ៏ប្រសើរដែលយើងឲ្យនាមប្រកាសហៅថាពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 7 ថ្ងៃនិង 100 ថ្ងៃជាកិច្ចចម្រើនទៅនៅបញ្ញនិធិទាំងអស់នេះជូនចំពោះណចៅសរិនលក្ខីនិងដែលមានជានាមយុ 8 ឆ្នាំណបានចតិបរិសន្ធិឃ្លាតប្រាត់អំពីញាតជាទីស្រឡាញ់ណមានលោកស្រីសរិនរ៉ានីនិងត្រូវជាម្ដាយព្រមទាំងកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលធ្លាប់ជាម្ចាស់ ជាអ្នកគ្រប់គ្រងថែរក្សាការពារចំពោះចៅសរិនលក្ខីនេះហើយណធ្លាប់មានមនោសញ្ចេតនានិងសេចក្តីស្រឡាញ់រាប់អានដូចញោមប្រុសចាគាត់បានបញ្ជាក់ខាងដើមហើយញាតរបស់យើងនឹងនៅក្នុងសង្សារវត្តនេះមិនមែនតែមនុស្សស័កសម្បត្តិទាំងចាក់បានយើងបរិបូរហើយគោរពរាប់អានជាញាតនឹងគ្នាបានទេ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបង្រៀនយើងឲ្យមានមេត្តាចិត្តករណាចិត្តហើយនឹងសន្តោសៈនឹងផ្សាយទៅក្នុងទឹកទាំងពួងហ្នឹងអ្នកណាក៏ជាញាតិរបស់យើងទាំងមនុស្សទាំងសត្វនិងទាំងពពួកទេវៈហ្នឹងក៏យើងត្រូវផ្សាយសេចក្តីល្អឲ្យគេនឹងផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់ឲ្យគេដូចគ្នាអញ្ចឹងបានព្រះសម្ដែងនៅក្នុងពលីទាំងឡាយ 5 ព្រះសត្តនវេដអង្គតរនិកាយបញ្ចកនិបាតនិយាយអំពីពលី5នោះនឹងមានទេវៈពលីហ្នឹងដែរឃើញទេ ចឹងលោកឲ្យយើងរៀនផ្សាយមេត្តាចិត្តនឹងរាជពលីក្តីទេវកពលីក្តីពុពេតពលីក្តីញាតពលីក្តីអតិថិពលីក្តីនឹងចឹងយើងជាម្ចាស់ក្តីមិនមែនជាម្ចាស់ក្តី
tang manu, tang sap nung kupra, lok bong rian yung, a rung rian bao chet oi tali. Jump off manu sap two toes appear where rope no chung wing clun yung nong. I mean may ta chet kat and I chet san tau sap. Sikaday and that's the line nung san tau. Jump off manu sap two toes. Can I hack the year, good back dong by yung bao oi tali. Jump off manu nung sap, and no chung wing clun yung down the chinet. When I'm a chet yung bao prom, no sikaday sock. Soccer, young admin up with cheap part there. Rukum and mean, secretary, pecan mom, jumpo. Now sat, rukum and no, rukatan, not your sat to the tea, young poor clone, young smile, do it bong say. Now surrender and the chip with him, got a lunch chow, lucky, surrend lucky, nickel, mean night, ha. I dat the coal surrend for, oh, nung, surrend lucky, dat the coal, the clone, I don't know. Nung, not a lunch. Chân miền này tha quạt cổ rộp xả lãnh hạ bay đôi chỉ sống cung cửa xa chỉ nhiệt bọc quạt mùi chứ xả má chất nông cửa xa mùi. Đôi nẹ nơi bò tê nhôm pro từ sọc kào nơi sọc kào đăng. Bà răng cái đây Amrik, cái đây Canada, cái đây Australia, cái đây cứ kì cổ rộp xất đó nhôm. Nà, à xất rùa riêng nó cứ kì cổ rộp kì xả lãnh. Mình men tại mà nụ tê để miền xất rùa riêng. À sát tệ để cha nó dương ọt miên chết ta đá đôi sọc mai dương khơi cái cặp cái khơi cố cặp cố ọt tế ta hiên ta cặp xâm lắp kê ta pi chọp cốc không biết ngay chênh thế nhau ờ nâng à cái cổ rúc cái ai tầm lây nà ta sọc dương ngay ta hay mà nẹ sở sơ pram sơ phẩm bay phần bài mà pê bỏ ọt miên sạch kê pi múc đôi chếp múc màn sâu ri chứ bất sơ sơ phẩm bay chả nâng à chương bát ma chân dây lên thập ba na tị ba ta về đệ mani đầm đó té ở đây dĩ a co mòn chòo này nghe chấn tơ tha từ ấy bạch tha từ à xịt tha bọt nâng vừa ở miền bò thì sót bò mình bò thì sót nâu nâng ca tha tam tê giờ mày pre nhiều mơ không bay đỏ mơ tiếng sợ tân tiếng vườn đây tiếng ạ bị thom cứ ca bỏ ông cung nâu ở miền bỏ ông đây là ao sơn nẹt na tê cứ lô sầm đây tại ao qua hai bò thì sát nâng dồn hai vía chạ luôn này tại mà đòn ăn miên ca tao tha tam lô cái dương ca tha tam tầm ca coi như thế nhóm bỏ bắt nó cầm châu đường nó dây đường dương nè chờ sờ lên lại kỳ nè chân kia sờ lạnh nó nhóm sọc kia ăn miên tay là na tao sờ ma tiên sờ kha bát pram sờ kha bát bay đôi dương này ăn miên tay là na tao tha pa na thì pa ta về để mình đi pan tay ăn miên nè na môi sầm lấp bẩm bát chi vật bỏ kê tê mà nốt đường sát luôn đâu chỉ môi cái này nếu cái sờ lạnh cái cổ rốt cái ao tầm lay là biết là bỏ hay mà nốt đường sát đâu chỉ môi cái này lúc nằm từ lên nhà phun say môi để các bài sát tập thum tập bèn bằng cái năng dây bị sát slap sát ấy prap chluột tuần sai rốt mau các bài dương vừa khmer khai dương so hát nhúng bỏ đôi thà mà lúc hay sát năng nâu rồi môi cái đôi cao bỏ ông cung nâu prey khăn tê và tót năng mình sợ bài chết năng tê và tót tập cung năng prey bay khai nó ban ta sát tê nẹp bầm ra nó xoa đầm ray ấy mau tầm ra co prey bỏ năng chân à tham khơi àm rết nó đôi nó khơi nhà cao bỏ ông tập cung năng prey dương chân nó đôi thập rẻ hay mà nó đùn đâu mỗi cái này mà ông vợ men khai nè sọc kế sát khơi mà nó rốt châu rồi mà nó đò sọc ai nấy sát ta sao mà bay sao đắp bắn đập sát ao ta khơi ai như bị sát sao với hao trong lẹ rôm ngọc á ao ta khơi mà nó rốt do ra mà rốt luôn ấy ta tình nấu chết dương mạch bán nè ấy sát ta sao ấy bà cô biết đốt tầng mua cả đá vía mà nè mà kia nhóm pê khá dương phẩm đăng thà mạch tê à nâng ngay đại dương con là sao dương con là thá hai dương vợ miên chất không ca prạc thì bắt không ca vi chá nâng mình ca tê mình bò đi xuất tê chẳng đôi kia ngay đi sẽ cái đây cổ rốt sản lãnh chỉ nhiệt chỉ mất chỉ phép chỉ bong chỉ phô nâng mình men tay mình nâng mình đại dương và say kia chỉ nhiệt tê ô bạc này say đôi bong say sẽ rinh ra ni nhôm sẽ rinh ra ni nếu bà sĩ ca nâng cất miền sực đây chia thà nâng mà nô tất chết bọc cọt nâng miền mê ta nâng sực đây nà rọp an sả lanh cả rà nà nất nâng sẵn đau chùm pua sở rân lạ kỳ nâng hạ bay đôi chỉ nhiệt chỉ cru xa nâng sắt tay ổ bạc nì say dưỡng á bởi miền ổ bạc nì say nâng kê ná bà nà dương chết sả lanh khơi nhai cho sát mà cơ cốt mạch dương mình sả lanh mình sọ tực nê mạch bàn dương sọ tực nê ta chỉ môi môi nâng ổ bạc nì say bác sầm đáy nhầm pin nì say miền đây thành nì say nâng miền đây ta thlọp thlop bẩm bênh rư chẩm ráo ơn say mùi chẩm mùi khá đôi thơ mà thlop bởi chạy rương bà đây bà bôn bì nẹ nó nhớ à bà đây nâng ca hơi như bì xả lanh bà bôn nông ôi xả lanh nông chìa đỏ nữa xả lanh nà đôi thập ban bà bôn nông vừa xa phong nông xả lanh cho chẩm bẹ
ជាមួយអត្តានឹងហើយពេញចិត្តជាប់ជាពៈជាមួយរូបនឹងពេញចិត្តអត្តានឹងប្រកាន់មមប្រពន្ធជាទីស្រឡាញ់នឹងហើយបើដល់ស្រឡាញ់ខ្លាំងទៅបរោះយើងខំប្រឹងរកវិធីអីផ្គត់ផ្គង់ឲ្យស្ត្រីជាភរិយានឹងសុបាយចិត្តដល់ចឹងខំប្រឹងទៅរកស៊ីលីសែងរៃពុនសន្សំលុយកាក់ប្រាក់កាក់ធ្វើនេះតែងចេញលុកចូលឈឺជាក្រៅរងាខំប្រឹងធ្វើម៉េចឲ្យតែប្រពន្ធខ្លួនឯងវាសុបាយចិត្តអត់ដេកអត់ពួននឹងប្រឹងផ្គត់ផ្គង
hay đó slap tới chọl propon khmeing ni a mon đai chọl ni nung đọ saka mon nung khơi mục propon nung nực khơi ở phi anh tới nẹ na mơ thai propon anh nực propon sralanh propon ở phi anh ban na mơ ôn nung nực ôn chẹ chẹ muội chọ pí đai chọl phăng miên tơ ca đai na chngai pí ôn đai sa a chi wan chật nung nou muội ôn nung hay bọm nung tơ ca chi chiên chọ nung tẹ nè đọ pí niêng ôn ni kế miên đăng a chiên chọ chi pđai mà cạt nou trong tẹ nung hay na slap ban ta 3 khai nung ma nhai pi nisai manu khla sat khla jeung khoeng jeung chou chat jeung sralanh sat te upa nisai bos jeung hai haet ai ba manuh ma kakok 10000 neak jeung khoeng mien arom thomada mich ko manuh mneak nung jeung khran na kaleik khoeng jeung chong som kwat roap chi niet chi bong chi boun chi mit chi phak chi ai haet ai ban jeung mien tak chat chmuoy bokol mneak nung upa nisai chang do dai khyol te to kaot chi chieng chao nung teah nung hai do kaot chi chieng chao te ke khroy ne niang ne đây slap ấy cái men đang ở đây mà cá chỉ chinh chọn đâu diêm nông tiền nâng ấy cái dấu ở đây cào tiệt tử nè ta nhô ừ chẳng bà bè chè phải đầm nâng nữa phải đầm tại dương cha cùng vô bà phun không ai nâng vui bên nia nâng phải ra bà vẹt sâu nó bè phải đầm ơi phải đầm bà này sao mày nè nhô mà bà bạn à bà dương nẹt thò nẹt à nè mình châu không rương nâng ấy bần bần nẹt miền trọp vinh chặt sập chiêng ngay chuồn cà ta là chặt sập vai nâng nâu ta club ba bia bon đô đần tây hè chăng ấy dương ta thơ cầm ru câu là mạch cát ta ọp rum câu là mạch cát ở câu là sập mạch cát nừng dây cla thế dương cầm ba qua cái nẹt lọ chăng đó là ta cao chỉ chinh chót nèng nấy cái do vào đây tiệt cái men đăng ai là cao chỉ chinh chót ấy đó ban vào đây máu mình kê ruồm ruồi chỉ môi khê đó nay nhổm hay ai nơ lơ rốt nó cũng không khăn anh rút cho rút lao người khăn cái nâu mới bỏ bốn ai nữa nâng vô khăn khăn chất đăng đăng đà nâng bỏ bốn luôn nó bắt nạp bỏ bốn miệng đăng đà anh vào đây cho cả chị chinh chọi đó ngay mùi cái nâu mùi cái nếp bê dụng nâng ai nhu chờ rút xe khăn kê phong ai phong với lập bộ trướng thẻ mó cái lầm mía lắc canh ngọp nâng nà cái đê chứ cái bà lại như thế đó cái lầm mía lắc canh bị lơ ngọp tờ đó ngọp tớ tờ ca chỉ bộ tờ ca ai nộp tè nè đời xa chết nó ngày chi quan này chết nó vẫn lâu để cho môi bọc bôn đang là hôn này tận năng ơi để pre lục bằng riêng dương cha tay để ôm rung dương thà ap để asa sa pa sa sa kheo đằng hai âm riệp đằng đào từ nữa nè dương phơi mách oi à rom dương vừa mul hay không biết nè na đăng chiêng luôn dương ngay nhau mà nè ap để riệp đằng phật lốt tới cái sát tạo sinh nhà môn đằng oh hai dương đăng luôn dương ta ca na phương thiết cho sao vậy nè bạc lên chong ruột thằng hám đọ lên chong đọ khnì tị chĩa sạp lên lư sọ khang lơ bọ păng a sai tị kia lên mòm nưng chọc ruôi chư sư pon khlong khluôn đằng ơ mên nay tha phlương thiết vị chật rlot chăng khluôn jeung jeung đăng chbas na a pel nưng đai prẹh lục bong rian jeung tha ỏi chật jeung nưng ỏi tâu chi ê ca ca ta rom ỏi tâu chi ê ca chật chật tẻ muôi a rom tẻ muôi đau chi vọt tâu rơ cốc sal lại chật cầm ỏi cạn ạ cốc sal lại chật nưng ỏi mul chi muôi sạc đai lọ yo put thiên sự tệ tham miên sự tệ sang khi say la chạ kia tê viêm mà na rồi có yo say môi mọi chi à rắm ro có yo cốc sal say môi mọi chi à rắm đạn nó không chết dương cầm ao yo rương ạ của sal mà đạn không chết lục tu miên dương cầm ao bị chọn chập bẹ chẳng bàn chạ pe na chạ na riệp chết đào tao nâng kì môn lốp mà sâu thoi sao đạp mày nấy nâng sâu kẻ hao sâu cao và đào sâu nó cho nên mà tâm bua bị nam cao và mũi cao phân lắm sự bố nè na chứ đang cái tờ sâu môn lô từ sâu cao của đa nâng ơi hệ tham nâng cặp pu nè sâu cao của đa nâng ấy phù nền nốt cái ơi từ sâu từ cao của đa bon không mau chứ chân từ bon không mau cao đá cứ nền từ rồi chân từ từ sâu cao của đa nâng pe na câu na mồi dung mồi say nâng cứ cha đánh chơi nha còn ao mồi dung có bay thì chịu có còn ao à rom có riệp nâng đa tâu nó bị chọp nè dầm lên nhưng chọp chỉ môi câu nó bị ót ban tơ cả lại lọ còn kia còn ao kia bị chọp chỉ pe nâu chỉ môi dương tết đó nàng chắc bạn chắc đây chơi nha nàng tàu ở clip ngay bị nẹt chừng ngư thì tơ ở quạt đào tơ nâng ở rom quạt ngọc mu nâng xịt đây lọ bọc quạt ấy đào quạt nâng miếng tơ mu lấy cái đau cả hai khăn nâng cái nâu mười bốn cái căn ngọc tơ tơ cá chứ bùa tơ cài nè tơ nâng tiền
đó cao chỉ phút là cái mà viên nó lưu hót nó chăm mưa và phút năng tiết à cái nâu chỉ mùi cái nó không không đà ngay mùi cái nâu bê thằng ngày nữa cái nâu mùi cái nâu bê thằng ngày nữa đây thật sầm ran tới cái người này làng lơ tới một khơi nhà bố nó lưu rốt nó tiết à và phút nó sai bong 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 bố bố bong bố à bà đấy mình là khai cho sạch đây ấy tiên tập bong mà hoài bố bố ngọt tiết đó nên à đó đại cho tới mà cá chỉ con sổ nạc hạ nè chỉ sky nè nâng nó không tiền nâng à con trai nó thâu với sờ lanh riêng đang ôi sờ lanh riêng đang bật cái tờ rạp chìt bỏ pon trong cõi khởi là cái chắp luôn bỏ pon đang bỏ tầm lẹ tật pram rồi chìt à chìt trong cõi đây luôn ai nhá à đây cái đang nẹt bỏ tầm lẹ tật bị lôi sầm bầu mau nó nâng riêng bỏ pon nề sầm bầu à bỏ cột buồn bụa đại lô cả sa tê bỏ cột buồn bụa nó nề cái mà bụa à bỏ pon nề sầm bầu mà bụa nâng lô cổng bờ on mà bụa bay bụa nó nâng cứ niêng bỏ pon nề sầm bầu cứ niêng nâng ai phân việc to chìt tới chìt cõi tiếng là riêng của ve ve nhá nong chiết đó nó đôi riêng khâu sọc của ma ấy tê nó khó nó khẩn là chiết nó rọp chiết mà đo khâu sọc của ma chiết trong rồi nhá nè à à tham à thọp tê riêng về nhôm sa đập xuống sáng sài át lắc bầm bầm bảy màu cái đó bàn chọc riêng bật cật bị to chiết đó nè chẳng mà cao chỉ con trai nó à con trai nó vừa sờ lanh niêng nó vừa sờ lanh ao tần niêng năng tàu na vừa rót trệ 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 tần lâu lâu khai bài trường năng niêng năng tàu vật tục tất cả năng về tật chạm một vật tục tật niêng năng tư chỉ kẻ ăn bài năng về mỏng côi bị khỏi nơi chỉ kẻ ăn bài niêng năng tàu na năng về tàu tam là hốt à sát năng chân bàn nhôm na mình nuốt cái sát cái cây khơi dương cây sả lan dương cây châu chặt dương năng sát tàu bạn này say đầy dương thọp sần xăm sang luôn cái này tầng đôi sát khác về khơi dương với man châu chặt dương ấy mà khơi về pru năng về đánh đó à sát khác vừa khơi chôn cá lo đại sọ dương dương mẹ chứ mà cha biết bắn dương tao đào tiệt kia nó xếp ta à sát nên vừa mình lật chương vừa sờ lanh đôi snap snap dương á thấy nhé nèng ốc bạn thì say bè sầm đại nhầm pì ốc bạn thì say miền này thành thì say thì dương thọp sang pì ở tây tạng pì môn mau ruộng cái này say mùi còn là than thì say khác về sang ạ của sao là cam trên thì say khác về sang cộng sao là cam thì say đôi nhạc khác để sang ạ của sao là cam chia ở bạn thì say nó tia ho thầm mau chia nó khơi cái này tao chỉ sờ tao được cái gì mà chuôn cá khởi nó còn lấy khơi nhọt đai chua khnhiê bị môn món khởi nó ta nó sọc món ấp trong châu chặt khơi dây nó đôi ấp châu chặt món nằng khăng món đôi nó à rõm nó đôi mình châu chặt tranh mau món nằng anh ấy kể hào thảo bạn thì say đấy bạn thì say chía ạ có sợ là cảm ruồng khnhiê chẳng đò xe nó về có sợ là cảm cứ sờ lanh mình nô nó về nơi chỉ môi niêng nó là hôn đò cao chỉ con xe nó về vừa sờ lanh nó dây sờ lanh một phun chẳng một phun từ ngô tắc từ diêm một tục tật một phun từ giờ kẻ án từ diêm này giờ kẻ án phun tàu na tàu nâng tàu na tàu nâng đó ngày mới bỏ phốn do bài tội bây nơi chờ cả con trai nó vừa rốt ta tam bị cao ấy tiết hay đó tao na tao nắng cái bằng áp lên nè sọc nước cái bằng áp lên cho dư ngày nắng đôi mạnh chạy mạch chanh tao bò bánh nhớ chằm xong sạch niềng priên nơi lâu niềng priên chanh tao á hay nhôm mà nuôi cho non đơm nè tình là na hiên hao sạch tay na thả niềng priên nâng ốc bảo má đôi dương chê bí ạc rốt bảo mát cạp tiên say mùi đo kê chăng ná vô bị niềng priên nâng kê mà đai pra thế bạn đôi ta khơi niềng năng tàu na chạy rốt tám thôi mà đá biến ta môn châu ta prey miền ấy ta tám mình chạy ta tám bay bún ta tẹo sạp hay đòn niềng năng tàu na chạy rốt tám kia mình dây lên người ta dương bạch ta bò bánh thôi ngày năng niềng biến tao ấy chăm xong sạch về niềng mà khó nó lưu biến nóng như bụi khăn nhò cái đau khăn cài khăn nè mình cua na kể hao anh niềng biến bạn à khăn ấy khăn à kê tha năng mà chung ấy ngố mà cả tôi hốt bị khói nè bà con đại anh tư tam anh có kia mình bằng áp tại anh niên priên đây khăn chai nó vừa rốt tam đó đó là đào tại đào mọt sân mới bỏ đây về mà chết tròn đây tròn trước bỏ kia tùm lẹ chỗ sân sạp từ dây ơi à tô bỏ chai nâng tùm lẹ chỗ sân nè còn là kê tròn đây tròn trước bỏ niên nâng tùm lẹ chỗ tất à tàu cao chỉ chma cái đạo không bao bỏ chỗ không tất cao chỉ chai cái đạo chỗ không bao bỏ chỗ không tất nè dây chân nè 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 bọn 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 nè cho chất xâm lập mà lập cái để đặt trong bao hay tròn mọt bọt tầm lẹ tật năng ư xa đạp hả ơi ờ nè ngài tròn cái bọt tầm lẹ tật năng ná niêng năng cron là cái tròn bọt tầm lẹ tật buôn rồi cao sắp phẩm buôn chiết à chiết trong cron mà cao chiết bọt bọn nê xâm phâu nế ta đo bẹ cả đá xa mốt xâm phâu vừa cương tàu múc mần tâu mà cron mần tâu mần máu cái chạp xa lạ lược tì mùi lược tì bì thì chom niêng năng là hốt nắng bàn bà đây luôn anh nè chong đây anh nè đọc chong bà ốc chọp năng bà tẹt cả đà tà lẹ châu tật xa mọt xa mơ tà bốn thật xa tì bờ sân tà lẹ niêng năng đo tật hai xa bâu về nâu đó tàu tiết chạm lược mà quên bần bờ tà lẹ hai xa bâu tàu cứ niêng năng chìm mà nụ chừng nghe ai ca là cả nay xây áp bà lạ hãy đòn nẹ nông xa bâu bọc bọc thằng o năng cứ sắt tà nẹ miên xa miên xa bọt nông luôn chân kê ọt hiên là na hiên tầm lẹ tê kì khai chọp bia kê đà
hay đó kinh dây nẹp mặt tao thà màu bị ai những cái nón bộ phun ai làm màu tam phủ mà sầm bơ chanh rồi xí ở đây miền sài tây và niêng năng ạt cam với tao hỏi paul ao ngày năng sông đây tao giờ mùi nữa à đây thà mình ao tao và tu chân tao bảo à cam với đo pe đo với liền nó vậy bà tao tao năng sầm bơ với cương nó cả đa sầm một nó chạp sa mà đoan pi đoan chom niêng năng sầm bơ với tao một tao cõi ban xa từ lẽ niêng năng cho từ con tật đây luôn ai nhặt từ lẽ để xa nhẹ từ tây cái ót chọn từ lẽ đây cái cho pia cái mình chọn do pia cho chỉ môi niêng năng thế chẳng đây luôn ai nhặt từ lẽ hay à đây năng ai để niêng năng nhặt từ lẽ luôn ai nhô à lâu đòi pê đây năng mở từ lẽ của phun vinh đó từ lẽ đòi tật đó sắp phá với từ một thò mà đà nhô nhàng ót cha na hay nhôm bị kết bị cha na mưa ta niêng năng vừa từ ngôn và man cả lỗ đó thà sắp phá môi từ mũi và ót từ một ngôn cả lỗ ấy cả ngôn ấy nhôm thôn cả lô ấy men thôn cả lô niêng năng tê về thôn cầm lăng cắm nữa à cắm năng vượt thôn vượt tơ đòi pê thấu cái tơ lẹ tắt chân món và ấy à nâu tê sọc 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 cái tơ sông đây là sầm bầu tàu đài vượt đòi pê đòi về lý đôi à cái những chân mê cho phanh mê cho ọt háo và mao chôn về chân nặng và nên à chặt tê ấy dương ọt đang rướng dương trẻ thao bị chuột vì ọt chuột tê vượt đòi pê về chân món và vượt thấu đòi pê đòi về lý bảo về nên à chấn sờ độc máu ca để dương sờ lạnh cho chết nẹt nam mà nẹt chỉ nhiệt mình thay chim mà nút rồi chỉ sát đây dương khơi nhau dương sờ lạnh nhau dương cho chết bên đây thay là nút chỉ nhiệt nó không sang xa rồi vọt bao dương để dương thọc miên ở bạn thì say cứ ca sần xóm sẽ đây là ôm kia và nãy dương sờ bãi chết tư bong sờ bãi chết thà quạt ban ruồi bị tệ để cha nâng tư là vì ở cam bao quạt để quạt tư ban tư cả lại lọ nam mũi hơi dương ban chầm rắn sẽ đây lọ chỉ coi như này thích chun quạt tiết rất tệ chia phải giáo nhăn có đại bán tới sổ cả tệ tới cả lại lõ tới cầm nát đâu mà sao nừng hay sổ nẹt khạ để che che na sky đi sky sao mai pre miền sky vùng bên bon tra na đôi khâu sạc cả tê vào bọt như vậy cọt nứng ai che một cào chỉ còn sky nứng pi nẹt vào đây vào pon nắng nắng ai khâu sọc mà nó và này chia tập bốn cái pi nẹp đây và phun nắng đôi thà nở cong luôn ai nắng vừa cào tụ được phật tới vừa ăn miên ai hô đời chăng tới chìm liệt pi nẹp đây và phun nắng con khay môi nắng tới tới sọc phun khai khăn kẹp xe nhị cung kẹp xe nằm bấy xoay ro troap át xoay ro càng nghe thứ nằm bấy ba là ha môi chỉ châm chỉ vết cò na ấy đọt đào cắt đây cắt nôm tới và phun nó vừa bay à câu nó vừa ăn ruồi nằm vừa chọc đây và phun chương cầm lăng vừa chọc sau tới ao đây à bây bay ban tách tục chào mà xa hương quê nhá và thay dây mặn mát đồ lốt mà đòi lại chỗ con sky nè bỏ chào pi xa bay xa ban con đang sạp tên nè à tô này ca tục kê chào nâng à bàn là quạt nông cao mau dây cao nông con buộc sở tay phê xa cha hay sở tay phê xa cha nè chiếc trong cao cho cô sọc của mà nâng đó cái miên là tục ấy thôi mà đá sở tay rô si chân chân bà cao mau con sấy à nâng thì tục văn bà cao mau con bó kì mình chọn tục thế miên ban bị dâu chơi nó bỏ nâng à dâu mau thử ấy hay bà tục bà cao mau đôi kia nâng thì tục chứ cái chết tao bỏ cháu nó thông xem em nữa khá là cái do tao bỏ cháu nó giúp bị rắp xe nhôm rắp lịch hướng nó về nhà nhôm nào là đạp xe ạt mà tan và trụ mà miền tây hay là lâu bị chạy tại đường sổ này khá nè đã ta mà pin nạp đây và con à câu nó bị tốc cháu chờ nó bị sạp tàu khmer nhóm việc thôn nâng cầm đau thôn nâng ạt tật ạt à hai mà đai nhưng miền tật đó nào bằng báo vừa đau đạch bài đạch tật hay nó đã ta chẳng nó tốc con cháu là hốt đó sạp chân và con dùng tam lâu nâng đó là đau đau là hốt mà đọc sẽ thay mùi sẽ thay nâng kê cả phong ta nó đạp bài ở sky ở nẹp bầm rờ nó đạp bài ở sky hay sky sẽ thay nó si bài sắt tập hiệt mía khả này chan bài sky sắt là chan mía nhóm hay à bài nó vừa lõ lõ đó là chấn bộ rõ để đạch bài đạch tật đào bay buôn ngay nâng phong nè cái lấy khởi sky vừa phong là si bài chan hiệt mía nâng hay bài nó vừa đôi tập vừa clean nó nhóm rốt tụt tọt đánh sky ta đào bài sky hay thò mà đá sắt ta đào bò vía về thơm mày về pru đọc pru khăng về ở hiền mùi mà nơi về pru đọc pru sẽ thấy nó lơ té nó lơ sâu sầm lên sky pru khăng xua à bao cho anh thơ say sky anh và anh cho tôi mơ tịnh mơ chẳng non đau nhẹ bầm ráo cái hào tả bao ấy anh cho tôi mơ tịnh miền rừng ấy đòi cho tao khơi bờ rõ nó gặp phong à cay bay sky nó quạt lao mà pháp sẽ thấy luôn sẽ thấy miền bờ rõ pi nhẹ đây và phong mau việt nam scom scom sọ sẽ bay anh chẳng cho bờ đảo ọt bay ọt thật bay buồn ngày vậy nữa nên ngày mà tao đảo bay sky luôn sẽ thấy lư chẳng ảnh nát ư anh công thơ ấy có lời chê đùa bài bay phê tiết tê mà phê cho sky dương xa thầm mấy hay phê phê tiết mà nẹ mà phê phê nẹ vào đây và phôn con nâng tâm đùa đã ai bay chan bay phê sky mà phê bay mà phê phôn phê và phôn nếp bàn bài mà nâng miên lê châu nó vừa nấc à câu nữa nâng
ອ້າປະໃດນີ້ກາຍຍອດກາຍຍອດກາຍຍອດອໍເຕີໃຫ້ດໍສຳລັງມືຕະຫມົກປະປົນປະປົນລູກເຄີຍປະໃດຄລຽນຫົດຫມາບອສຄົນອ້າຍຕາອ້າຍປະໃດຕາກາຍຍອດກາຍຍອດກາຍຍອດອໍຕິດຕາເວໃບຈານໃຫ້ອ້າບາຍຊແກມາຈານບາຍອ້າຍມາຈານບາຍປະປົນມາຈານໃຫ້ເວດາຍບາຍ 3 4 ថ្ងៃໃຫ້ອ້າພືງທຽດນັ້ນເວດົດກໍາລາຍອາຫານນັ້ນອ້າເວຕື đó à cái pe dương nó vừa ọt du ngay tới à phượng thiên nó vừa đọt ọt toán vừa hò đọt hò tới chân bàn nhôm pe màu bị thơ ca hót cái đầu ấy nó kêu mình ao dương phát tật sầm rộc vô liềm mày cái ao dương hộp mà đo tay riêng ca dương từ tua là toàn à riệp nặng đại cho nó sầm lăng ta khơi con sky sẽ thay phong si bay vậy sky sẽ thay phong mê sky sẽ thay phong si bay vậy nấc sợ tật này cho hai bị cha na ta anh cao chưa mà nuốt có cảm sát mà lắm bà cất tóc đuôi on chiêng mê sky sẽ thay phong mê sky sẽ thay cái ca chỉ sky cái miên sầm nang si bay sẽ tập hiện mê bay lỏ lỏ miên nẹp bầm rau sven sram anh đại cho bị chiết năng có đại tờ cho và anh xong và thà lên cao chỉ muốn ủ thì anh trong cao chỉ sky luôn sẽ thay được mà ta chết nó bị cho chụp hiện đại cho phấn tất cả không buồn mê sky nè má nè con sky nó buộc cao mau chạy hôi chạy nè chỗ đó rương dương à chân sky khá với dương sả lanh với mau bị việt chứ chết phần nệ phần nặng môi dương chết phần đau sẽ đây giả lãnh ao dương ngay nhôm sát lư lục ni sát để smot trong chiên kê cư sộ nạc hạn nâng ngay smot trong nâng mà chắc nà nâng smot nà tại dương ngay ta mà sao smot nâng về nâng cả vè văng côn tờ mơ khơi hướng em xê nha vò bần khá nê nê bị smot cho môi mà chắc nâng smot nà hai đò chăng sự thay dương giả lãnh ơi giả lãnh đôi sao bị chết bạn tôi bị sập phía xa mà nụ bàn tầng ở đây sao bị tâm tranh bị vào nụ của tàu ấy chẳng bị sập thay bị sập bàn tầng ở bạn ấy bị sập bàn đó pe lúc sẽ thấy nấy chỉ đẹp miên sẽ thề à xa rồi tận nia phải chơi cái phốt mà từ tua phát riêng rồi pe chẳng hay đó pe tàu nỉ môn phải chơi cái phốt tay no mà con sky tàu chẳng tới rồi hay đó tàu du tàu sẽ thấy pram bỏ bịch lúc mình chắc đây chậm ra ngày cày bữa sinh chỉ khi mình chắc mình bàn môn nỉ môn tối xong pram con khi mình chắc ai mà rồi tận nia chỉ nua ព្រះជាកពុទ្ធថាឯណាទៅកូនតានេះអាកតុយវាឃើញហ្នឹងហ្នឹងខ្ញុំឆ្លាញ់ដោយកូនអញ្ចឹងព្រះអង្គហើយចេះណាស់ចាំឲ្យវាមករតនាជំនួសសង្ឃឹមថាព្រះអង្គអាចជាស្រីមេត្តាមិនប្រកាន់ទេហើមិនអីទេហ្នឹងណាដល់ថ្ងៃក្រោយសិទ្ធិប្រើឲ្យទៅរតនាលោកចេះណាស់ខ្ញុំរត់តែឆ្កែគេចេះធ្វើបន់ណាអូហើយយើងជាមនុស្សនឹងពេលខ្លះបាទអាត្មាថាមនុស្សខ្លះវាអត់បានស្មើសុខអ្នកខ្លះអត់បានស្មើសត្វពជាអត់បានស្មើអង្កែផង អង្កែយាយពីព្រះសំដែងធေါ်អង្កែមួយនឹងយកពីវងអាគីអាតានោះច្រត់ឆោចច្រត់ដាក់ពីលើចង់បាក់ខ្នងអានោះមិនខ្ចីមាត់មកវើខតស៊ូស្រាប់ធေါ်រហូតដល់គេច្រត់ពីលើដៃខ្យល់ដៃខ្យល់ផឹងឡើងសោយសម្បត្តិទឹកឋានទេវលោកមកបច្ចិវទាំង 500 ពុកអរអត់ចឹងយើងនោះក៏អោយអន់ជាងមកមើលសัตว์សំបីតាសัตว์វាចេះស្រាប់ធေါ်នោះហើយសុអ្នកខៈនឹងញោមវាចេះពេលវារត់ទៅតាមផ្លូវចឹងបាទសัตว์ខ្លះយើងមាននិស័យមានសក្តិស្រឡាញ់ចំពោះវាមកវាចេះធ្វើឲ្យយើងមានភាពកក់ក្តៅនឹងសុបាយចិត្តជាមួយវាវាទៅតាមផ្លូវទៅអោយតែឃើញកពោតព្រៃវាធ្វើម៉េចខ្ញុំវាព្រោះហើយរត់កវែលបៃបួនដល់ជុំអាកពោតហ្នឹង ព្រោះហើយរត់កវែលចោះឡើងហ្នឹងកវែលទៅអីកវែលហាត់កវែលហាត់ព្រោះកវែលហាត់ណឹងវាព្រោះហាត់នឹងវាចឹកឆ្កែបកែណាអាចចំោះវានឹងតែមានសัตว์មានពស់ហើយវាដឹងនឹងអស់ស្អីនៅកន្លែងណាឆ្នាំញៀននៃតាណាក៏វាដឹងដែរអញ្ចឹងវាព្រោះហាត់ព្រោះហាត់កែលោវាមានអាសត្វកាយសាហាវមកដល់ព្រះលោកដើមមកខ្លាចកែលោអាសត្វហ្នឹងវាចេញមកចឹកលោកវាព្រោះដេញអាសត្វហ្នឹងឲ្យចេញអស់ហើយចេះហូចេះយាយហើយដល់ទៅដល់វត្តទៅវាព្រោះឲ្យសញ
ព្រះចៃកពុទ្ធនេះដឹងហើយបើសថៃផ្ដាំហើយថាបើម្បានមកកូនសថៃមកអានឹងមកមែនអូមកបីវោអញ្ចឹងដឹងថាគេមុនហើយកណាមុននិមុនព្រះចៃកពុទ្ធនោះព្រះអង្គរៀបចំស្បងចៃវោជាបរិមណ្ឌលកានបាទចុះមកហើយនិមុនដើរតាមគេនឹងគេបែប្រភៈមើលមើលលោកតែរៀបចំខ្លួនហើយគេរត់វឹងទៅមុខអញ្ចឹងទៅ ហើយគេសប្បាយគេរត់ផងគេរាំផងច្រៀងផងតាមផ្លូវនឹងម្នាក់គេនឹងសារវ័នផងឡំលាវផងនឹងគេសប្បាយចិត្តនឹងដល់ធ្វើដំណើរទៅចឹងទៅគេងាកមើលព្រះចៃកពុទ្ធតិចតើមកតាន់គេអត់គេឈប់តិចទៅបើលោកដើរយើងឆ្ងាយទៅគេប្រងអង្គតិចទៅលោកមកចិត្តគេទៅមុខទៀតចឹងទៅ
nàng đó là tật đó lâu bay chìa buồn bè phải chạy cả bốt lô chong xa mơ sổ nạc hạ nó vừa chê phân ná bà sẽ thay bà mò rõ tình yêu dương lúc môn đau tập lâu khổ đau tập lâu khổ nó dẹp cái tầm mục tôi dẹp mà sợ tôi dẹp cái lê mối bạc lô tên ná cái lê tôi tập lâu khổ hả đầy con cầm tập lâu khổ đầy con rốt vâng tôi tu khám tiên máu à sẽ muôn đồ bố sẽ phù rồi vô ôi xa nhà ta đầy con khổ lâu ai nàng hay đầy con ấy nâu là tao mục tiết tôi khám tiên xa vâng lô mò đau lâu trâu vinh lô thai gia trẻ ta nè nàng đó đau tới cho lúc mình có lâu ấy nhúc lúc đau rồi ngay rồi thay môn đau rồi bê lần lúc đăng ấy và là chọn xa mư hay đó đau ta đau lâu bay chiếc bay mà đó lúc tao lâu khó thì rồi tập lâu khó tiếp tục tiên cho po lúc đại cho mà chậm hiền nàng ta đạp theo sự thầy đó cho mày cho po bỏ ăn mạch đại mà chậm hiền ơ còn sự thầy nên ta ta thà cột tròn xa mơ dường tròn xa mơ rồi bị chết phần á đạp lâu khó tới cái tiên mà đạp lâu trâu bên lược ti pi ti bay bàn là đại cho đó sự thầy là nhâm thầm mình ấy thế bỏ ăn nhầm ăn chăm thoại sầm phật thầy đó bỏ ăn rồi nẹp bầm ra đề cắt hay thoại sầm phật thầy vậy chết nè bề lộ phong ở chăn nâng cái nâu coi sầm lọ mơ mộc lộ nâng cái bọc của tôi vách kẻ nhâm đã lộ nâng giật bị sả lanh lộ nè nâng đại sa lộ chăn hết bọc cục trương mà đông ở kia nữa nè nâng à hay chân kẻ nhâm sả bài chất nâu mơ mộc lộ nâng hay đó là bề ngày mùi hãy tỏ rõ tình yêu cục bề chẳng hãy phư lẹ cả nạ là biếp là bọc chăng là hôn đành bụt sát ca sả hào ca bìa bìa đó là ngày mùi bè phải chạy cả phút lộ bình nhạp tập nông con thầm biết đầm bay chùm ra ơn bộ bè hà hòn lục châu chiên mà đong mà tết ấy nó ọt hà ọt chẳng han mà tết ấy nó chạy chân chiên với bàn lục mưa là bạn đi say sạt na để cù bảo nâng bè hà hòn chẳng lục châu chiên mà đong mà tết bây giờ tết ấy ọt chẳng han đời chẳng lục bị nháp tập nông con làm biết làm bay chẳng bảo ăn chiến ọt này môn tham ao chương thế sao mai bè bảo để rất tầng ao nhôm bị cha na mưa đôi bè nâng đi bảo ông tập pro tập bộ tê và đa tập pro cốt tập pro nịa nâu cọ say lang cá lục tàu mạch cá bọt dồn họ hoàng cứ sầm tai anh bạn để ha tầng ao nhôm nhang ắt thị vật thị chơi đây họ ha tầng ao cha na nè đòi chẳng lục nhang ắt thị vật thị sầm tai para họ vẫn tập rồng con làm miệt tới đò họ tới nè sau nè khả nó vừa khơi lục họ nó vừa xem nó tàu chào luôn vừa khơi tạt đau à ngay nâng mày bảo họ lần lứa vừa sạt tê để chán kết vừa cầm đất vừa khay lục tàu chào anh ơi lục lên mà chuộc anh ơi hai đại ban đại côn tây châu cái nhóm đại côn vừa pru nu pru vừa ao gì nha ta cầm tây châu vía cầm tây châu vía vừa sả lạnh lô cái gì nữa nâng sả lạnh lô nâng đó sải clang tàu bay trung sải cho sập từ bay trung sập liêm từ sau sầm bát tập nông trang than tiêu vừa lô tiêu vừa bớt nâng niêm và cắt hao từ khô sả cắt tiêu vừa bớt vậy bị sầm lên to khán ta sắp práp bổn nè práp tiêu bát tiền đa sải sải nè bẩm ra nâng khán ta sắp lư linh của mùi than cái nào sắp cái lư đúng không? Nương sầm lên và cha chẳng đâu xa prau sầm lên thợ bòn đó, chẳng là cha khla thằng sầm lên cả nam sâu prua thế ở hiền ở rót thằng nia địch côn nè công thật khla cho sầm lên sâu nẹt hạ nương miền prua say gì? Khơi nhé đó là ban phò nó với prua hay chẳng còn khmer sâu tới nhôm ở rót thằng nia thò mà nẹt chơi ở rót thằng nia thò nương đời xa tam prum cho làm ẩn prum về để bỏ ăn trạc đằng lăng tập bốn prum mình sầm prea sầm đai thò ไอ้ดอลล่าเปรียสมาสามพุทธกตทอรบเปรียขณะสไวรอมโมกทอนั่งรอบมือน่ะซองไข่สำไรรอบแซนชีตให้เบอร์เอาปองสำได้แต่เตะไม่ถึงซ้อมเบอร์จังตรอล่ารับตันีปองไอ้ปองสำได้บานยืนการับตันนีทอนั่งคือดำใบกรุบเอาดำไล่ทอรบเปรียดำเบียนปุ๊บเพี้ยแมนเชสสำได้เนี่ยตอนละเกี่ยรับตันนีกิจเรียคลาจองสับบานลูกสำได้อ๋อหนึ่งให้กาณาสำได้ตัวกิจเรียคลากิจองสับลูกเนี่ยสำได้เต้าโตตีดงั้นโยมเนี่ยกูเลยตึงเนี่ยวินัยừ chẳng nó cho bà nó nhôm nữa cùng về anh phê chứ chẳng nhôm mới xong bay tại sổ nẹt hạ nâng của cái chết thơ bon chẳng dương sở bài chất tư dương bàn phước bon này có chuồn cá dương ở nhâm ri tới chốc cao túc nên dương sở bài chất thật quát ban tới cả lại lõ ơi rồi bị thệ tê để cha nâng đôi tư cả lại lõ đôi sai dương cập bông đập ban chùm ra ơn sự đây lõ ơi kia nên hơi sợ bãi chết tha cất chỉ nhiệt bao dương mình đang thập pin à chia ở quay đường dương ba pi ở tây tại chết ban dương miên mình nố cứ xịt đây nà mê ta nát sờ lanh chỉ buộc cất nắng chân dương ban sợ bãi chết ban chia ở bạn để say chỉ nhiệt đường kia hơi hơi dương ban sợ bãi chết đời dương ban chỉ ra ơn xịt đây lòi cất chân và cất tha cất chót tệ và để sản thị mình
មកកើតក្នុងអបាយភូមិ4ទៀតទេគាត់នឹងទៅកើតក្នុងកំណើតមួយដែលសំគូគាត់បីអាស្រ័យដែលសារពញ្ញនិធិរបស់យើងអាស្រ័យដែលសារសក្តិល្អរបស់គាត់ការដែលនៅរស់នឹងជួនកាលយើងដាក់បាតលោកគ្នាមកអង្គុយក្បែរនឹងស្ដាប់ធម៌ដែរក៏មាននឹងជាឧបនិស្ស័យរបស់គេគេសន្សំសាងទៅគេរួចពីតិរិឆានបានទៅកន្លែងល្អទៅយើងគួរសប្បាយចិត្តប៉ុន្តែមិនថាអញ្ចឹងទៅស្រាប់តែញោមញោមខ្លះលេងទៅសម្លាប់សត្វទៅថាឲ្យគ្នាឡើងឋានសួគ៌អាន
vinh mơ sát mơ chai mơ chả má dùm lạp cho lọ hồi khi lãng thàn xuống anh đang khó sao mày bếp mên đó bỏ ông xong đây không bếp sát tôn vậy ông phí tật con bộ phim nó cứ đăng nằm mạch năm vô sát pram rồi không ăn một cắt co cho đầm bay phía chú nha lãng thàn xuống mà ai bếp bỏ ông lúc tu mên á rương nâng bà nằm mơ đó đùi về nha nhu đùi bạch tờ tiết đấy nó bà lực rương nó đùi về anh chưa đó bếp cái mên chùm nưa thả mà mặt tiết cho chân bếp cái mên chùm nưa thả vô sát năng máu hay ao co khi ở sạp tới đầm bay chắp khi ban ruồi bẻ tê để cha nó tư than xu cái miên chậm nưa chăng ạ hãy à kê nẹp phải chun sạp năng lang than xu kê nó có bàn bòn đây bàn ngày muối nhôm kê từ sông sệt ăn nhà bị bờ rìa chía à bờ pè nó vợ cục pram rồi các bạn đòi chăng mình trâu đào bờ mồ cô bên nẹt sóc hay đào tập bờ mồ lúa cha chom pa chom cô ta mà nẹt đấy qua chín trăm gì vật ban pru hà say cô qua nữa hay đó là ọt cù nó có tham đăng ban ấy đặc tầm nênh đặc ảnh tê xả lây rô xì lộ đô ấy khá bờ miên là cô pi nó ngay kì vô tao xâm lạp tà hơi đăng ban ấy hay tao to ba mách bà kì xong xét bị chế bạp bì bà rê chi rồi hãy bộ phía miên làm nai chẳng nón bè đòi chăng mà đăng miên ấy to ba kế tao tu bè xa ma xam phút nâng rốt tà tệ tà tệ tà tà đo vọt bò bật nâng bà ông đây chẳng ra hơn bà ông ai bà ông chui tu bằng công phong dung xa xệ xa xa bán bè xa ma xam phút tà mình yên bà miên rương ấy bọn ai nhom bọn miền tập cô pi nâng sầm ra trăm chỉ vật à lâu phụ priem nâng cái phẩm mâu cho tập hai chỉ vật đó hơi bọn chui phong nhom bọn bọt cô nâng mình ai trăm chỉ vật ban tê sầm ra đắc ly say nâng tầm nay nhờ bắt nhom bọn nâng ruột ba là say cô pi nâng à lâu cái do tao ai ban pre sầm ra sam po tầm mình ai tê priem chạm mơ tập tha cột xạ từ mơ mình đang thập rọc ban mình ban tê chân bọn còn sầm chỉ po chỉ vậy mình đối sầm đây phải hai nhang ắt thị vật thị họ vẫn đặt đại priem từ từ đó lòng thuyền bộ priem để cái phong nghiệp trong cam một vị thi bầu chia dài nó cái gì bà pè cái đây cô cái đây cái do mà đặt nông kia kia cho nông cái kia co nó chọp à hơi oh hay à bây giờ khiết cái nó cứ sầm liêng sầm bắt cặp bắt ồi mút hai lòng so phẳng nhung sầm liêng à hơi hay cái miên chầm nưa môi tiết thả ca na cắt sát nâng bờ mà cả bắt sát nâng ọt bạch co thẹt đó đây miền đây ta sát nâng nâu miền cằm ọt toàn bàn lần thàn xuôi to là măng tóc bạch thẹt các bạn nâng đấy à nâng bàn sát nâng vừa bàn ở lần thàn xuôi nó chùm nưa mà đang chỉ mau vì na vậy nâng vừa tâu ở chân thế nè đòi chân thì do sát tầng on là một kia co cho ọt tria mà hơi hay à bạch chỉ kia nó cứ sầm liêng cả bắt kia hơi ọt nâng đòi chân bia ta đo clown thuế sát từ cái lê khơi sạm mà nãy cái sai có con trai đánh non kia đánh đánh samana chênh có mau châu chẳng ray na bộ ta ngao lên bộ samana nưng có mau châu kìm mình để chèo lại vậy kìa thà chẳng ạ có mau châu có mau samana ta ngao châu công có mau châu vậy à con trai cứ rút tu tàu tập đánh tập đó miền châu chết bẹp ba này na bọn nhang ắt thị vật thị obama được cho cuội thử ly chẳng nhung nữa ác cho lắp bên miền cho mà vượt cuội thử ly phát chênh pì pì ọt ọt ai ọt ọt ai châu mà các bài bàn chẳng việc phát chênh đừng ọt phát chênh vì lơ lâu đôi dương plom chẳng nè tầng ọt nâng khẩn là châu tôi bọn nhang ắt thị vật thị thưa nè tầng ọt nâng nhé chênh đừng ọt miền là nào các bài bẹt cả bọn này môn đào là hốt đòn một priem mì cái bông cùi lừa cái nó lừa nó bàn priem ta gì trong khai trong này ta thả bẹt mà sam phốt đài ai chẳng xu đi bọc cổ này cổ rất khăng ai khăng mà lấy còn chờ anh không biết là nào châu các bài bàn bay đôi thử lý ấy đó là chẳng tới cái xu lúc anh mà rồi sấy kiếm chỉ đẹp lái cái xu chẳng ta thả cột màu nâng che mà trong mà châu rùm không bị thi rồi bọc priem nâng ta bị thi nâng kịp rút đam bay châu rùm sấy sạc sna dương sen cái này quần nạ dương sen cái này mình đôi cái này đây bẻ thả mình đi priem mà quay tới chia quần nạ dương chia priem quần nạ này anh quần nạ chia smom kiện dây samana sạc sna bẻ sma sampo nâng kiện dây là smom quần nạ này anh chia quần nạ smom bên này chắc bờ trâu đào bàn bạc sông mỡ chẳng kể ta quần nạ này anh chia quần nạ smom chia samana quần nạ dương chia quần nạ priem chẳng quần nạ priem sao mày bẻ nền đi cứ miền miền nằm lại à
put one up premium. Somebody the strike out of life on that. Hot dollar chung turkey town, chung yay the sum up press a man, some put and some and not with tip towel, so we have gain. Then get high, but not young chill and not premium, but not the angel and not small. But not young outdoor can hear the angel and I chose my line of man. Man press a man, some put a manil premium, tie that half could murder, don't look at men curry, but not saying can hear from when I do that do it near. Mike do it clear. Mike do it clear. Say clear, young premium, I summon that. Premium that have got more coin the young men, but not them. We mean night a young mouth, the day to the day, the clear. Talk by angels like pan, like in the moon, you can have a day, you some man come out the day, got like child to win the day, the clear junk that have got more coin, but not them. We could mouth the day to the day. Premium that ye, my young die away. Cowed mouth the day, like child to win the day. I angels like pan, like another cowed mouth the day, means like now we cowed Mokanli all my time. Bởi chẳng cứ cao một tờ tê đại cho tao vĩnh tới tờ tê đây kia ai chỉ sai cái nữa tới tờ tê miền vô ri bà lang vô bà nạ vô vô sạ vô trop tới tam bởi chẳng đại cho tờ tê cao một tờ tê ờ mà giang đấy hồi cho lại mà rồi sai giờ lần nâng kỳ su pria chẳng tê tờ tha cốt chong mà su priem tờ ta priem prop cam một thi tờ vô sạt tầng on nâng mà bồ chi nâng đam bay ấy ờ dương prap này anh tới cho Sasna young men lum an tang peep some my boran mo, thou young men chim nu chu chia ta sat and ochni kuchi sat the men cam. Chung young tau ling chim rack cam or boss sat and ochnang, thou york near my ling cam, kumenate to yours some lap ling cam, be sat there a chan, our lounge at hand so lane, no chit up there a chan with the near. Nang pro young, and that's a line sat and ochnang ban thou york near my ling cam, ling bab. Kitchap and no tear a chan will mean bab with our eye. Tear a chan was a net bab tuna ban mao nang no. Sắt đã bị môn mà mô hạ với chi là ngất là ngông khao ọt xóa mai xóa lâu á bàn kẻ ọt mà tê để chán với trâu á bàn nế à khó cứ khó nó thoáng vô kì mà liêng bạp nế bà lúc xâm đai anh ta sát xa nạp xây xây miên cháu nà nay cổ rốt bố vây cổ rốt sát bây ngu tắc liêng bạp và chỉ ra chẳng rai ăn phương hào thay ở xungút kẻ lê bà mai tivi riêp cổ rốt bản lãnh cổ rốt cao trang chiêng bà phải xe riêp chom bì thi ắt hiên và hai con cháu chăm chè to bì nhai mai áo ai chê là cơ bùa xa đạc rát ắt khám hạ kê cổ rốt nà lô đầ miền này ta sao snap xem xem miền trà nà về à nay à khắc rốt buộc về à khắc rốt gặp bay à khắc ngu tắc liên ba đôi à con nâng chứ thứ do cái mà liên ba bà mấy thưa mượn đội đọc ai là mấy cái nâng bữa ăn miền hết mấy cái chân dẹp hò nâng à tí tiết bèo lục vô là bán cái tham mau bây giờ nát sờ lanh sạt tầng o nâng chân chong vô sạt tầng o nâng máu liên ba cái này ban lần than xua chốt nâu chỉ tệ để chan ban bèo xua ta chẳng mau bị bia mà nát sờ lanh sạt tầng o nâng tớp tớ bị chun cái này từ than su anh chăng nó nắng ngay dương à nát dương sờ lái nhá bạn dương thua bị thi nâng chứ anh chăng premium miền câu nế bè sờ mà sầm phụt su dương miền câu say pi pro môi hay premium miền phổ phun nế miền hay cho premium sờ lái phổ phun câu premium ấy sờ lái ý mạch su chăng hay cho bờ premium mà sạt tầng pram rồi khoa nâng tờ premium sờ lái phổ phun câu premium chieng sạt rồi có sờ lái sạt nâng chieng phổ phun câu premium bạn premium thấy bao ngời ôi bọn anh mấy mà bìa bọn con khi ông bọn ta sát tệ để chan khi ông bọn xa lanh bọn con khi ông bọn chiếc á bàn bè xa mà xa bọn à bởi chân ta thà cột xa đạp mưa tới ta priếm xa lanh bọn con priếm chiếc ôi mấy ta thà cột xua ta hẹt ấy bàn trời dơ sát tầng ổn nâng mà bồ chiếc mà bà hai chì vứt bà chùn lần thàn xua priếm thà mau bì sát xa nà priếm mau bì priếm nâng xa lanh nhả nất sát tầng ổn nâng bàn trời dơ kênh mà bà chùn lần thàn xua bàn ta thà cột xua tớ cứ priếm xa lanh bọn con priếm chiếc sát tầng ổn nâng bởi chân à chê ปราบไปจะเคียดถ้าตกสัตว์ต่างอ่อนนั่งมาดมสั้นโยกปปุ่นโกนเปรียมแต่โจกน้องบังกองจังหายอาลกอปปุ่นโกนเปรียมมาล้างทานซัวสั้นมนสัตว์นั่งไปปลุกเปรียมสลายปปุ่นโกนเปรียมเชียงสัตว์นั่งตัดทิศเบย์จังปปุ่นปปุ่นโกนเปรียมมาล้างทานซัวมนสัตว์นั่งสั้นก็มาปปุ่นสัตว์นั่งล้างทานซัวเยียร์กรอนอ่ะเปรียธาปนังลดจะกงกรึบปองอ้อยปองขยมปองดาวข้อยอ่ะมึงไปมือจีวัดหายปอง ปปุ่นโกนขยมปองขยมปองสลายสมาร์ดได้กลายเป็นขยมปองอัดใบบานเกิดถ้าจองปปุ่นปปุ่นโกนขยมปองลางทานซัวพองขยมปองคลายบัดบังจีวัดคลายปลอดปลาปปุ่นโกนขยมปองไงจังขยมปองโยกีมากัดกระบาลอะไรไงขยมปองมาได้ซัวกีตะกี้จองลางทานซัวไอ้อดซ้อไอ้มาได้เกิดตะกี้คลายบัดบังจีวัดคลายปลอดปลาปปุ่นโกนเจ้ากีซ้อบานเปรียสมาสามปุ่นเมียนอกาปองสำแดงทอเตสนาอัดสนับ ยัยยัยตั้งไปจะเคลียตั้งโกนเจ้าเวียนเมาประมาณตั้งออกโกนเจ้าเปรียมปปุ่นเปรียมเมาคุยสับทอเปรียตั้งออกเปรียสัมได้จะมันเนียลเปรียมเรื่องขนมโลกนี่ว่าตอนละเมียนให้บานการเจงจีพอลอุปมาหักใบโดยจีเปรียมจองบานปลายดงโฮไปตอนละเปรียมโยปลายดงแต่ดันหนึ่งใดสั้นบานปรามชนามเก้าเปรียมบานปลายโฮมันแมนซอกซอกเปรียมจองบานปลายโฮให้ตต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 
chăng priem chăng ao cái lang than xua to là priem bắt nom kia ao thưa hai say mũi chia của sao sân tớ bàn bon bàn của sao chỉ phò máu bàn nom ao kia tao lại lò cá ốc má đôi priem chăng bàn phai đồn hốc bởi to là nom kia tao đam đồn đây sân bàn bàn phai chênh bị đồn để dương đam năng miền này thả quay cục giang bị cao bị hai tớ miền phò mình men sóc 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 từ nom kia ao cao phò để ăn miền hai tớ bây sầm đánh thò tê sna chờ này gì và tham bệnh lược tiền đây đó là sắp thọ tê sna bệ tới chia thà nhiều mà buông tăng o tăng pro tăng say nâng buông tăng o sầm rách con là thọ riêng riêng luôn nè là sao ta sạ cái tia na kia ta mà bạn này say nâng pui bọc kia sơn xong phải môn màu ai chẳng sờ rộp màu men sờ rộp lược đường nâng mình nâng bị châu tha cái đồ sắp chờ lom tha ao ta sạt sạp tao lang than xu ai chẳng ai kết cù ta đọp tia quanh ta rõ sầm lạp sạt lang than xu đã nâng với tao đôi sạt sna priem nâng với khó tao với nhá bà na bờ khnì sập tới tam tầm na khnì chẳng ai dương thưa sẽ cái lo khnì năng trừ bờ chẳng dương sờ bài chết tới quạt năng từ cái lo đầm nai bồn của sờ bờ dương ai chẳng phần năng cho mình về nhổ mà máu ngắt mà thắt tê thật là máu lâu mà máu là môn rồi chênh vì năng trừ từ máu pì năng được bài chán rồi chênh bị bài chán on snow năng từ hàng cặp bột nó tiền ai chẳng nơi pì cái lo tiền mấy năng bị dứt đây xa lại tập bằng riêng khmer tam online năng bị pro rót cái bật sala chẳng sờ coi nó cái cô ca cái thà bật cả đói của dương nơi phụng riêng tam online những cái phụng riêng nơi tam online những từ chẳng vừa là vừa này bạn nào bị sưu đai về mình ban cho đội đường nơi sala nè tham gia cho tăng bị bật đó thay chẳng thay lắng đau cầm thi được cả đau giúp ban cho đau vọt prà cầm lăng luôn ai rồi là ngay nó prà chọn lơ cầm lăng ấy nhung bạn này chơi tập răng tới pro toàn nơi răng cao cái lồng mà rồi cho nam tiết đau tầm đai thôi nhôm sẽ đạp mình cao tới vừa vừa ở ban sầm đai chân sầm đai nhà hơi tư pro lâu nên mình nẹt ruột mình về nên nhiều mà tham ai nâng đôi chỉ kịch thật luôn ai mình về của man thì lấy chết sai do ta mà rồi tiết ban anh một tình đi ta mà rồi sai bà nên nhiều công về bị